Samarieta ngoro kwa Matuere Julius, MCO wenye Matuta Ward, Nyamira County. Lero twalinge Sarova Goodlands Hotel Nakuru. Ase ebyewa byale kuruwewa. Ase abarai bali bakorolekana bakora emirimo emiya 2023. Etim egrupu ekoro kwa Polestar Rankings oya aeta Kenya ngima egokora ekorigia amaoni korwa sabantu abantu abo bakabatebia marieta y'abantu baroche bakora emirimo usabarai bakora emirimo mwaka 2023 go nainchi nona ngoyo mubwa balia bachorwa korwa se county ya Nyamira una omo MCA okore emirimo korolekana kubwatekana mashariti ali bahatagete igo no twalenga tuna barai anto na Steve Arika Kurukisi County ntona abaminto mo speaker omo Clark Daniel Orina korwa Nyamira County Assembly oyinere ase among the ase timu elia ba Clark Orina nero kana koba omokori emirememia korwa se ensema ya ba Clark tubwato yominto Josephat Ururu engineer Oromo chief officer Nyamira County in charge of roads ego namonda ego tebanga ego twalenga as a celebration ye yoko ewa ebyewa na kobariko kana sibuna baraibalia tuarolekana gokora emirimo ya 2023 ego twaburire abantu baito tubwaterane mirime korekane and this is not the end it's just the beginning ya emirimo we want to promising awujimo twa emirimo ne koreke na ende ne incentive abantu bakoyewa egere tokolegas mono tubwate mono tubwata machoki mono tokole emirimo abantu baito gusiengi mana Nyamira torole tubasukimotwe korwa se bali bono iga